Si Akashvani Itanagar, sisi Tanii Puyu la biishi mi miilingbili, siiro nunu kapyopa Tanii Puyu mi tapakendo, siiro puyu mi lukolin si Dain Nobing. Hak rong niipa election vote dikasa niika myoduka tunu kunii mi kapdola kai kai political party, BJP, Congress, Left, TMC, Samajwadi Party, Bahujan Samaj Party, Shiv Sena, NCP, JDU, RJD la hiibe party atang ka pyolo leader atang hii abje ponsa ponsa limba atang ho ila booth miu atang mi mo luka party mi vote bidopa election campaign mi miitela donyala miido. Prime Minister Narendra Modi bulyo Karnataka state ka Bagalkot ho public rally kone mi miigla miitii. Ho Prime Minister mo ka BJP government hii ngunu ganda ka develop hata chasa ko ho limbo padu hiila. Ho Congress party hii ato ka lapsa ko kontipa politics miidu hiila Congress party mi pa halila miitii. Tabdali ho Congress senior leader Rahul Gandhi ter North Gujarat ka Patan limba ho election rally kone mi miigla miitii. Ho Rahul Gandhi ngunu ganda ho BJP government ka dubo ho ke amane diri ka aridam hii ano abulyala lido hiila. Ho kamale lipamapa miu dan atang hiite ano abyapa lido hiila BJP government mi pa halila booth miu atang mi lukola miitii. Ho Congress party hii power ho ala government sola limilo alyapyo miinii farmers atang ka loan tuko yanii narlyanii mi apa bikula miichilater lukola miitii. Ho Gujarat ka BJP president CR Patil ter mo ka party candidate pa election campaign mi miibila dolater lukola miido. Election Commission ke dali hoke hak rong nii Lok Sabha election 2024 mi miigdopa notification pota mi bilinla miido. Ho hak rong nii election musko ho 512 Lok Sabha seat atampa he state la ako Union Territories ho election mi miigla miikindo. Ho siika hak ho Uttar Pradesh, Bihar, West Bengal, Delhi, Haryana, Odisha la Telangana state atang ho election mi miigla miikindo. Ho nomination pota mi May pulo ka loknii alo lyepa bilila miilakindo. Ho kannii alo ho nomination pota mi scrutiny miila ayakar mi kakala miikindo. Ho lokwanii alo lyepa candidate election khelna mabo atang hii ato ka armya mi lakukula miilakindo. Ho May pulo ka 25nii alo ho vote mi tikasala miikindo. Ho ailnii June pulo ka 4nii alo ho miilanja election khelnii atang ka result mi ayakar mi kakinkula miikindo. Ho hiirapa 64nii pa ka Lok Sabha election 2024 mi ailnii pulo ka 25nii alo ho miigla miikindo. Ho siika 64nii ho kwai state la ako Union Territory ka 103 Lok Sabha seat pa vote bikasala miikindo later Election Commission of India ke dali hoke lukola miido. Union Health Ministry hii miilanja state la Union Territory atang agin ho seasonal influenza dolsarin achika digo mi talu mosla review meeting dukun kone mi miigla miitii. Ho sisi ngunu ganda ho hina lada dopa achi hii dorila limase hiila central government dali hoke lukola miido. Ho siika seasonal influenza dolsarin achi hii hime atula ano akha miu atangko ho oepada gala miido hiila. Ho siika doli achi sarin hii siidut anila yo atang hoke miu ko virus insi mela miido hiila. Hopa sii anyi mi ano ayapa chak lalala ho yo mi ayapa khimi lalala dudo tando koda virus hii miu ko insi memapa dutin lutin lakindo later lukola miido. India Meteorological Department, IMD dali hoke West Bengal, Odisha, Bihar la Jharkhand ganda atang ho ailnii alo lonye heso ano Europa gubu ali henii hii hiirapa hekangkendorang hiila lukola miido. Ho tadali ho Arunachal Pradesh, Assam, Meghalaya, Nagaland, Manipur, Mizoram la Tripura ganda atang ho Wednesday alo hoke ano Europa miido hola miikindo later India Meteorological Department dali hoke lukola miido. Mizoram state ho ine kunii anyang 2023 ka April pulo ka 6 alo hokla sinya anyang ka January pulo ka 27nii alo lye paka O tala ka miyu siila miinii hii lampe hela hinkha la midin pinye do hiila state ka Health and Family Welfare Department dali hokla lukola miido. Ho siika pulo barnya he hoka o apa ka talala ka miyu siinii mi kakako ho milbo hoke lahi hela ayang hela midin ako ho nyim hoke kanu khangela midin kanu e do hiila lukola miido. Ho Mizoram ho o den tan atami dutun mutu dupa 2019 anya ho Mizoram Liquor Prohibition Act 2019 mi miilinla miitii. Ho siika act mi miilin siiti tere hojalopa o talala ka miyu siila miinii hii abu yapa chakando later lukola miido. Siiroka pui luko sanii hemkane.